ambai belai hambai tiniwo joto manjak nai dong no pari asing tiniwo the real beauty of Jesus Christ na to sing tiniwo ansuk lai no Jisu Kristo ni choi nai thok mung tamo abno to sing tiniwo ansuk lai nai ang pujano muito khain mo sumo sing tiniwo Jisu khaksangai tong thoi tong maun karon kaisa no kai to sinu khairok mani ani pap ni je man thai tong mani ani jagao Jisu thik asiniya ani pap ni je khlai tai tong man abo suda khlai pai thibo bisike kuthuk sini kai to sina hamjak mani abo abon bagai tinyo ang ulo tini bos kango joto pap khlai mani abo ni joto khlai bai thai man thai no mani pai mani jagolo se bothi mo thango abon bagai ani Jisu Kristo sini Jisu Kristo ni naithok mo no sing bor naithok nai bo bisike naithok boni bomung bisike kutui asike kotho kaitena mung asike naithok kaitena mung sing bono bo jagao naithok nuk naithok nai bo thaniwo kaitono sing bo jagao naithok naithok nai himale Kristo chitra sukmani bagai sini bai kahamung kha aro se naithok sini bagai saprak jagai chitra mani saprak jak mani sini bagai bojak mani awon bagai tiniwo phade Kristo ni je bising ni naithok no toi sing tiniwo amchuk laino Kristo sini bagai bisike nangkhuk mani sino hamjak mani bagai boje langmari langkha sing boje sacrifice khlaimani abono baksa jagao Old Testament suda rejak tongo Old Testament ni je sajagya je kabang ma reveal khlaimani aboke New Testament no thangka ambe kisu ko Old Testament no bo sijak tongo Jisu Kristo satok jak mani kokno amon bagai tiniwo Jisu Kristo satok jak mani step by step tamo khlaijak khabo sin bai tamo pauna khlaika sini papni je mojuri bo bisik jorao thangi bohon khlaika phadi singapno tei wansuk laino Philippians chapter 2 verse 5 to 8 sing oito khlainero kaham ke Jisu ni anai thok mano saiman khangke Jisu sino hamjak sungman amno buji man khangke Jisu no balai khena khabai ko be hamjak sungli man khangke a borok no ongkha soi poito khlainai Jisu no hamjagai man nangnai tamni ang Jisu no hamjanai karon Jisu naithok ani Jisu naithok amon bagai ang bono hamjak nangnai tamni naithok sini Prabhu Jisu o ika sini ang tasing samani bo ani pap ni je man thai ani je pap ni khlai tai je aboni je man thai tong mani abono sagoro rui pai maya golo se thio aboni bagai oro sawo tamasa Kristo Jisu wansuk ma haino morbo wansuk thai klayo bo kaitroi baksa ongoi phano bo jura bolikhe kaitroi baksa ongna honi kha kaya ni so uina kaitori sacrifice kaitorong toti borogui phaimani obono boni naithok Kristo sini bagi tolawo chikono ngi phaimani abo sini bagi naithok karon sini bagi phayo oron simino sengo boni sudoron simia sukrahani simino sengkha sini borlok no mathaman bagi kaito plan khaikya kangma program sramani aron bagi oron simino sini pap ni pauna sini pap ni mojuri Jisu Kristo boham khajani sengkha borgong mani simino tam sanai di abuni slai bo sakno buksa khlaioi seleng haise ong phaisi huni sanai di kaitor bo sakpang sorbo shoktiman phangana tam khlaike bo sakno buksa khlaise seleng hayong phaisi huni so a Jisu no ani bagai je sacrifice khaimani ani bagai je khibilang mani ani bagai bo je yakari phaimani sukna ni tongkuri joto yakari phaimani abono juri kaham ke khabai khukbai yang saiman khangke tamni yang Jisu no hamjai hoi tong manai tamni yang bono khulum hoi tong manai tamni yang boni bai khanang ni tong manai tamni yang boni bai khet khebon yang nai obosoi mase mangnai Jisu Kristo ani bagai tam mokhlai yang saiman chanang nai kaham ke saiman chanang nai Jisu Kristo bai thikao thingno thong hai simia ani je pap ang je somchok khlaiba mani step by step kaisa kore atoi chikon mikon joto a Jisu Kristo sakhabo bisi gombir bisoy aun bagiro saw aboni selai bo sakno buksa khlaioi seleng haise ong phaisio bo borogongoi phaikya hake borok haikeno nugjak phaikya ni saw sini bagai abo belaino naithok kaitoni sacrifice sini bagai naithok kaitor borok hai ongi phaikya sini bagai naithok hiya ba kaiton le sacrifice ato saw bo sakno borok kusuk snam kahni saw
सबजेनि तलाव थांखानि साव सबजेनि कुसु अंखानि साव हाके कक खानावै थैना लामा हिमानि गसिखा क्रुसुदाव थैना गसिखा नादि तलाव फाइका क्रस बालै थैनानि गसिखा अबनका जिसु ख्रिस्टन हामजाकमा अबनका सिनि नायथक जिसु ख्रिस्ट बिसिक नायथक ओल्ड टेस्टमेन्टआव तामसा जिसे देरि प्राय 700 बছর साका चैप्टर 53 verse 1 to 8 अरो सनादि सिं खनामा रकनो साबो पयतो ख्लायनाय दं हिसाव जिसेया दियारि भबिष्यत जिसु ख्रिस्ट तामंनो बबुस कांगो थाङै पारङै आबनो रेकर्ड थायो नादि गजालनि थेके नाहारि दं हाबाहिया आ जिसु ख्रिस्ट अंमानि हिमानो बनुगुने पारङै से रेकर्ड थायो निसाव सिं खनामा रकनो साबो पयतो ख्लायनाय दं हिसाव साबो पयतो ख्लायनाय जे सर्वशक्तिमान ईश्वर बरगङै सिकोन साके कयनि नङै फाइगा नैनि बागै आनि बागै बे सुबेनि याकनो साबनो फुनुक जाखा निसाव कायतनि याक बाय स्नामजाक आ जे संसार कायतनि तामसाखरो बे सुबेनि याकनो साबनो फुनुक जाखा निसाव कायतनि याकनि सामु जे सर्वशक्तिमान फानगोनां बरगङै फाइगा बनो रिभिल आ जिसु ख्रिस्टनो तेबो रिभिल फाइगा कायतर साकपां जे यहोवा bo sakno jisu kristus bising tebo phunuk ani so tebo prokash khaigani so am bagai sabono phunuk jakhani so duyo tam sanadi tam hinke bo bini buskango bufang basa haike tor sawo te ha karano bumuk perma haike yarum surkahani so tamo kaitini basngo jisu kristus chikon thake torlo khani so nadi sini bagai basic sacrifice kaitini basngo tamo bufang basa haike tor sawo te ha karano hni so खाकसांमा करियो उनु खाटुंमुं करियो बुजोतो बरक थैनानि लामाओ क्लाइ तंबाय मानि जराओ हा क्रानो बुमु पेरमा हाके यारुं सुरखानि साव जिसु ख्रिस्ट तेता मंखा बिनि साकदुक से करिनि साव नाय थंमानि से करिबोनि गरन जिसु ख्रिस्टनि साकदुक से करिनि साव एबा नाय थंमाबो करिनि साव तेता मसा बिनि बखाक मकल क्लाइमनि मुं साबो करै ते नायथखनि ना सिगजाकना बो करि नि साव आम साइथं साइमान जिसु ख्रिस्ट साथक जामन कोन साइथं बो जिसु ख्रिस्ट साथक जागिनाय सिनि बागै मकल माकाल आव बुजागैयाव बेपाक सेलेते पाटंगा सिनि बनि फिकुं बेपाक सेलेते पाटंगा नायथक नाहारि नायथमन कोन कोन करि नि साव आम बायो साव बनि बिनि साकदुक से करि नि साव एबा नायथक माबो करि नि साव कुनु नायथक जानाय करि नि साव आसिके सित्राखा साप्राक जागमां बुजाकमां आसिके सित्राखा आबनो सिरि नायथक नायदि ख्रिस्टनि सेक्रिफाइस तामो कायतर सिनि बाय तामो खलाक्या तैतामसा बिनि बखाक मकल क्लाइननि मुं साबो करै ताइ नायथक खनै नासिक जागनायबो करि नि साव तिनो परिबन बसाक नांजागलिया बरक बाय खिबि जाखानि साव बदुखु नांजाक तै बखा बायमुं बायखे उपलुं नि साव ख्रिस्ट जिसु केबल एखानो सेलेंरो बायखानो साक नांजागलिया नि साव बदुखु नांजाक तै बखा बायमुं बायखे कुपलुं बरक आबनो नगुइ मोखां खलबो नि साव आ ख्रिस्टनो नगुइ बरक मोखां खलब लायखे नि साव ओल्ड टेस्टमेन्ट अबसाव आबुनि डिटेल्स उ बनो मकल खलबै बुमानि जराव न अबक अबंग बरक आबनो नगुइ मोखां खलबो ब साक नांजागिया तै सिं बनो यासाक लायलिया नि साव जिहु दिरक कायतनो पयतो फाइनारो परक यासै मालिया पुजै मालिया नि साव कायतो ब साक नो बाहायके प्रकाश खाके जिसु ख्रिस्टनि बिसिंति ब साक नो बाहायके फनुखा आबनि बागै जिसु ख्रिस्ट नि बनि जे फिजिकल नाहारि कोनो एट्राक्शन मानि करि बरां साक कामजागिया रूप फाइबाय कामजागिया मनि मुक्ता कामजागिया बमुसुका पृथ्वीनि सबसेने नायथौनि फैमान खामो फाइफानो बन नायथौनि फैया किन्तु बनि आ बिसिंनि नायथौ बनो सप्राक जाकमानि आबसे सिनि बाय नायथौनि सो ब सप्राक जाकमा बाय ब चित्रा अमा बाय सिन नायथौ कानि सो सिनि पापनि खमा मान खानि सो आवन बागै लोक 22 नि थांलायानो पहिला 1 नम्बर आ जिसु ख्रिस्ट नि जे भबिष्यतबानि खायजाकमानि सिनि बागै जे साथक जाकमानि आबनो सिंनायलेनो लोक सिमानि 22 नि 63 66 जिसुनो मुरुगनाय रक बनो
mubo mini laikya bubo bu laikya ni saw a Jisu Kristo non murungnai rok nahadi bono nibo mini khani saw eta mukha bu bu laikya ni saw bisik bu laikya bosirok rulaimani thapara rulaimani onek kisu dong ang bagai a Jisu Kristo mini ani bagai mini jakha abono sin naithok jodi bo ani bagai mini jakha ngake ani sumsok nakar jakhamba abon bagai Jisu Kristo sing je sumsok khlaimani mini janani bui bai tangman abo bohon thlakeni saw ang bujanam tomani Jisu Kristo buja khani saw borok bini mokol khapungui bono haini singka o diarisa mono saw bu sadi abai ke borok bono tebo kok kabangma sawi lasi dikhani saw Jisu Kristo no mokol pundo kholap kani saw bo saidi mano bomong kaisa ke ekono bosiring ke mini ani bagi bujagi tongkha khapung jagi tongkha lot bong 129 niti no thangano al suai nai rok ani phikung no suai kha borok balok makhe al baikha hani saw David oro taitrong lo tuti bo bobishot bani khlaimani kaitunu musungba bo obo manjagya khaipan botam ni maisa al suai nai rok ani phikung no suai khani saw Jisu Kristo ni phikung a je purus saprak jago 39 ta je riman out back out bahan naw thango ni saw jaga kuri kha haise a Kristo ni phikung saprak jamang bahan kagmang jaga se kuri kani saw al suai ma hai thang suai ma hai abono saw nam bagi saw al suai ni rok ani phikung no suai kha borok polok makhe al bai kha ni saw Jisu Kristo ni phikung nini ani pap ni bagi je majra ani pap ang je pap khaimani aboni je man thai bo man kha abon bagi jaga saw mathai 27 ni 26 apro pilar borni thani barabano phyogi rikha bo Jisu no saprak ri kruso kanta buna bagi ya phari khani saw Jisu no saprak mani singor nugo jaga se nugo mathai 27 ni 30 no খুব পিছার মানি বরক বনো খুব পি মুসলাইখা হাকে ও রাইদাং নো নাওই বিনি বখরগো বুলাইখানি সাw বেশি জল থাকা না যেমন সুইটাও ani Jisu Kristo mini pap no rujunani bagai bisi tolaw thangka ani pap ni mojuri ani pap ni khlaimani bagai Jisu Kristo bo jara thangka hari jengara khlaijakha hari bisike thapta khlaijakha bokrogo bulaikhani saw latharobai jengara thinglaikhani saw belai ke sak nangli atas mang je porimani e okan bono sak nangnai kari kan nasik nai boni dige tasing sing je poriman boni phajing mahang kholoi pabi kan boni je sagri rok khari thamai ka boneng na hari tong malia borok bono khuk tui musulai kha hake o raidang no nawoi bini bokhrogo bulai kha jisia 50 ni 6 ora haino hai jisia 7 বছর sakang Jisu Kristo satok jalan kok na toi sa haino hai bobishot bani khlayo Jisu Kristo phasi phaya ko asa saya ko hai pano sini bagai mathang naisa sini bagai tamor na thangai tongai ang bunai tongai rok no phikung peheli ri khani saw Jisu Kristo nini ani bagai sak no nije phikung yapari kan budi ke bo jabardasti khlai abono ke bo jabardasti khlai bono manani ko buya bo kai tor bo sorbo shaktiman bo nije sak no yapari kan saw ano bunai tongai no phikung peheli dikha khosai phuina rok no huni saw khangar chagiri khani saw Kristo Jisu ni khosai suda phuija kahani saw bisike satok jakhana nai ni ani bagi Jisu unu part korikha satok jagya lasi phunuk jagya kunu jinis korikha bepak phikung baskang yathek bepak wanchu ni ani bagi sik sacrifice Jisu Kristo khaikya tamo khesing bono sui to maya no maya kai to sino sunani busaya at least bono sing khulumi lobnani at least boni bagi sakri na bosuda maya kake sing hai sugya no sing hai kupal hai mete kri hai bujina nango ani akai to ani Prabhu Jisu tamu khaikani bagi hai ne por phena di bunai to no phikung peheli dikha khosai phuni rok no khanga sagiri khani saw thapra poro jingniya porikha ni kesin thapra rikha mokol kholopka tamo khaya tongkhao hopung bono chengara thinglaika kisa mutu be thangka ba made mathoka ba hopung Jisu Kristo tui sengra thatta baji khukri musulaika sengari phuilaika khanar sagiri kha ang lasimung te khuktui musujaknani bagai makhang huilia hani saw
huilia je lasimung ang khaimani abo Jisu Kristo nakha bo abo huilia ni so Kristo ani bagi tamo khaikha obonon kha naithok Jisu Kristo ani bagi saprak sakmani ani pap ni manthai no bo je bohon khaimani jodi ang pap no tui kam ke saimai ka bo sing tamo haima tongnai tabo gang je kok saman no tamo haima tongnai abo no buji pai mangla kidu tamo haima tongnai ang ong khama hai pap no je saimanai lo buji nai tamo sai tongkha Jisu Kristani bagi tamo khlaikya te kaisa 27 mathai 27 ni pai tiso thangana borok bono kruso kanta bukha hake bini den pat kari banta khe nalaikha buji de man khatam sabo ri kri kha so Jisu Kristani ri kri kha sisigi pai kha naked nail khajak ni yani pap ni lagi obono kha Jisu Kriston sacrifice saka simia bo khlaika hiya bo simia practically Jisu Kriston no hamjagi bo jaga thaka abono buji man khangkele aborok no keu khano khawi nari mangla Jisu Kriston hamjak nani am bagi Jisu Kriston no je pro sorika even thi thangmani yagulobo nadi bono thi thangmani yagulobo langma soi paiman yagulo bono lasto suya diba boni barani bekrengo tamo khaya tong khabono yathek sabanyan tong man bono ruman dong ni chin dong ka ke thia tak thiang ka ke koso khasi tong phlo thia ko ka ke bono yathek sabai ni abon pon thi nei কিন্তু আগে ন ওল্ড টেস্টমেন্ট সিজাক বনি yathek ya কোন sabai jagla khini sajak tong yan bai jisu thi thangka thi thengman bagai bothri thige hani naikha suplawi ni jon 20 ni 25 hake te sagirok bono sing subaino nukha hani saka thoma hai hini saka bini yak mi kanta bujak mari nuya sak a kanta bujak mari mario ani yasi sorawi naya sak pia bini oglebo ani yak sitogui naya sak ang kisapano poito khayan Kristo ani bagi satok jakmani thi thangai basa mani yagulobo boni jer mari tamni phunu khaba tamni thomano phunu khaba tamni thomani bagi abo nari khaba karon a je pauna je sacrifice khaiman aba haini ase geno Prabhu Jisu Kristo nari khani so aun bagai kai to bisi ke sino hamza kha bo thui thangi ba samani yagulo bo ase geno bo nari giri khatam ni ahaniya nini bagai ani bagai sacrifice khaiman ahini gabo aun bagai pithibio kai to chot to habjak ma kotor sangsar ha ganangai nokha saka ha ganangai sukna ha ganangai tamni dabi khaiman babo karon omaike bo hamjagi mai ko kyo kon tamni getchi mani bo man khake khurino din khaba be jaman khaba aino thang kroso simi de jang na khake asik sat khangba karon bo kai to saimano tamo sacrifice khayam thangai to basak ni kuno part aw yoglak yathe yak bokhorok mokol joto kono jini se bat kri kha am bagai phari sing Jisu Kristo no to hamjalayen tamni ang bona hamjak nai karon Jisu Kristo belai naithok tamni naithok ani papno rojumani bagi bosit rakha thikno kintu ani bagi ani mokol je poitini phola bai mokol na khake Jisu Kristo ani bagi belai naithok Jisu Kristo naithok no keno ang bona hamjari man am bagi phada sung thun